tuang di dado cando katangga tido baia tampak badan diri nan kok tupe urang denai manang guangyo raso rago nan koyo manunggu mati rasonya mananti pai. Cakaknya kadenai Dima mungkin dia kasalasai Indak batamu ujung ajo pangkanyo tak basuo kato sa iyo sadunan tak jadi denai adia patangi lamo lambe namu hambaku jui diri indah mama handang sadang panenan jo hujan kato-kato adia bak patuh malantang tasiro-siro darah dinai jadinyo dijalekan bana salah juo bako adik kini badan ko kironyo indah sarupo dulu-dulunya bak cando ado nia ijo mukasu supaya denai balam kasur tinggalkan adik lapehkan adik indah tak turun. Cakaknya kadenai Dima mungkin dia kasalasai Indah batamu ujung ajo pangkanyo tak basuo kato sa iyo sadunan tak jadi denai adia patangi lamo lambe namu hambaku jui diri indah mama handang sadang panenan jo hujan kato-kato adia bak patuh malantang tasiro-siro darah denai jadinyo dijalekan bana salah juo bako adik kini badan ko kironyo indah sarupo dulu-dulunya bak cando ado nia ijo mukasu supaya denai balam kasur tinggalkan adik lapehkan